Lei kontra violénsia doméstika aprova ona iha tinan 2010, maibé ikus ne'e númeru violénsia kontra feto no labarik feto, bazeia ba jéneru no violénsia doméstiku sa'e nafatin. Diretór Jerál Sekretaria Estadu Igualdade no Inkluzaun, SEI, Armando da Costa, hato'o ida-ne'e liuhusi nia diskursu iha Timor Plaza, Dili, kuarta-feira, loron 13 fulan Abríl tinan 2022. Ita hatene, Lei kontra Violénsia Doméstika aprova kedas iha 2010. Agora, husi tinan 2010, tinan 10 resin. I husi tinan 2012, ita adota kedas Planu Asaun Nasionál kontra Violénsia Bazeia ba Jéneru ba dala uluk, i agora ita iha hela prosesu revizaun ba Planu Asaun Nasionál kontra Violénsia Bazeia ba Jéneru no Violénsia Doméstika ba dala tolu. Iha esforsu barak maka halo ona durante períodu ida-ne'e, i nafatin sei iha ezijénsia barak maka ita tenke halo ba oin. Tanba esperiénsia hatudu, kazu violénsia hasoru feto, labarik feto, i violénsia bazeia ba jéneru no violénsia doméstika, iha tinan tolu ikus, sempre númeru ne'e mantein. Iha tinan 2017, ne'e iha 821 ba kazu violénsia doméstika, no 142 ba violénsia bazeia ba jéneru. Iha ne'e refere mós ba violénsia sira hasoru feto, labarik feto ne'ebé fora husi situasaun doméstika ninian. Atividade ne'e partisipa husi reprezentante KOICA iha Timor-Leste, reprezentante UNDP iha Timor-Leste, Vise-Ministru Saúde Bonifácio Mocoli dos Reis, Diretór Jerál Prestasaun Saúde Odete da Silva Viegas, no diretór saúde sira husi munisípiu. Reportajen Ana Rosário, Televizaun Timor Post.